Икки сыллааҕыта Өлөөҥҥө благоустройство диэн өйдөбүл баҕа санаа эрэ буоллаҕына, билигин олох тосту уларыйан сайдан турар. Эдэр ыал Ефимовтар толору хааччыллыылаах дьиэлэнэн улаханнык абыраммыттар. Мууска туохха наадыйбаппыт барыта фильтрданан ыраастанан хайанар уубут туохпут. Ол иһин биһиэхэ олох чэпчэки төлөбүрэ даҕаны наһаа туга суох. Кыра оҕолоох дьоҥҥо үөрүү икки бүк суолталаах. Ыал ийэтэ оҕотун көрөн олорор, аҕалара эдэр специалист. Снимайдаан олорбуппут бастакы кэмнэргэ. Ону, конечно, ыарахан этэ, биир оҕолоох этибит. Онно бу иккиспитигэр ровно бу Өлөөн администрацията эдэр специалистарга диэн дьиэ выделяйдаатылар. Онон наһаа үчүгэй. Уһук Хоту улууска сайдыы саҥа тыына кэллэ диэтэххэ алҕас суох. Республика таһымыгар үлэлиир бары программа манна эмиэ ситиһиилээх. Холобур, ааспыт сылга улууска эдэр ыаллары дьиэнэн хааччыйыыга 18 ыал хабыллыбыт буоллаҕына, быйыл 56. Харыйалаах нэһилиэгэр хаарбах уонна аварийнай туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программатынан быйыл икки дьиэ үлэҕэ киириэхтээх. Олортон биирдэстэрэ бу тутулла турар дьиэ буолар. Манна билигин тутуута ортолоһон, аны күһүҥҥэ диэри үлэҕэ киириэхтээх. Бары хайысхаҕа үлэ тэтимириитигэр сүрүн күүс биллэн турар үп. Маныаха быйыл промышленнай компаниялартан киирэр дивиденд суумата 600 мөлүйүөҥҥэ тиийбит. Сир баайын хостооччулар улуус территориятыгар үлэлиэхтэриттэн бу бастакы ситиһии. Бу холобура билигин бу аэропортка тахсан эрэбит. Бу манна микрорайон Молодежный диэн бу таксыыга бар. Манна бу билигин отучча ыал олорор. Эһиил биэһонча буолуо. Бу дьиэлэр маһынан оттукта олороллор. Ол иһин быйылгыттан биһиги бэйэбит эмиэ дивидеммытыттан Алроса компанияттан кириэттэн молодежный котельный диэн тутуохтаахпыт. Толору хааччыллыылаах тутуулары киллэрии нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар өҥөтө эмиэ улахан. Икки салайар хампаанньа тэриллэн хас эмэ уонунан киһиэхэ үлэ миэстэтэ арыллыбыт. Өлөөҥҥө уон муниципальный дьиэлэр тутан олоробут. Уопсай туоҕун ыллахха 300 тахса киһи олорор билигин бу благоустроенный дьиэлэргэ. Тоҕуонтан тахса квартира. Уонна то харьялаах буоллаҕына биир муниципальный дьиэ уонна онно чааһынай дьиэ элбэх быйыл киирдэ. Алта дьиэни обслуживать оҥоробут. Саха сирин биир саамай баай уонна киэҥ территориялаах улууһугар промышленность сабыдыала улахан. Бэрт сотору кэминэн аны манна Томтордооҕу сир баайын хостуур сиргэ үлэ саҕаланаары турар. Партнер курдук үлэлиэхпитин баҕалаахпыт. Партнер диэн ол аата биһиги холобура бу Томтор таас тэрилтэ киирбитигэр Восток инжиниринга биһиги туруорсарбыт диэн акционерное общество тэриллэн, биһиги онно акционер курдук, учредитель курдук буоларбытыгар диэн холобур баар. Биһиги АЛРОСАҕа эмиэ акционербыт, биир бырайыагнаахпыт. Бэйэ дойдутугар хаһаайын быһыытынан улуус салалтата бу суолу тутуһар. Бүгүн Өлөөн 4 тыһыынча олохтоох. Сайдыыга олук баар. Онон инникитин бу сыыппара элбиир кыахтаах. Биһи куорат диэки таласпаппыт, бэйэбит бу Өлөөммүтүн, дэриэбинэбитин сөбүлүүбүт, манна олохтоохпут уонна олохсуйан олоробут. Кэккэ сылларга улууска тутуу былааныгар олорор дьиэлэри таһынан элбэх улахан эбийиэктэр киирдилэр. Улуус киинигэр культурнай центр, Харыйалаахха 120 миэстэлээх саҥа оскуола. Руслана Максимова, Василий Соловьев, Өлөөн улууһа, Вести.